naimbag arabi mi kakabsat. Rabi man ti Sabado, kadatoy, ti kabsatyo, ni Pastor Joey, ti kadwayo iti daytoy a panagkararag ken panagdebosyon. Agbalinak anadalos, I would be true. Ti biyag ko na dalos na pudno kuma mapagtalkan iti urayan niya natured ken napigsa mangrakrak panagturay iti kinadamsak tapno imbag iti maisukat ti kabusor ken ti awan gayem na agpadpada nga ayatek ida ited kuwa sagut isut lipatak agamaken agpakumbabahag tahamok met asyak nakapuyag amok unay ti apu kibinenak kadagiti danaday tuy abiyag gapuna nga agbiagak at naragsak taamok nga isu alwadanak iti namay wenno iti rigat. Kakabsat, daytoy iti umuna a Sabado iti bulan iti Oktubre. Ket iti iglesia tayo dito Nax United Methodist Church. Rambakan nati may ka sa gasot ken 25 atawen apa nakipasdek na. 125th anniversary. Ket tema ti daytoy atawen ket united, rooted in Christ, standing firm in the faith, moving forward in mission. Iti daytoy umuna a Sabado ti bulan Oktubre. Kita entay man dayjo muna a balikas. Uno parte iti tema tayo. United. Panagkaykaysa. Uno agkaykaysa. Saan may limit kada tayo? Nga iti iglesia tayo a United Methodist Church ita. Ket adda iti panagsisina. So bagay, uray iti si bubukal na Christian one a komunidad adda panagsisina. Anya kaditi rason ti panagsisina tayo. Dagiti na dumag po iti doktrina, teolohiya, agduduma a panangipataros iti pasat ti Biblia. Dagiti na duma agpipinon to dagiti miyembro. Dagiti na duma adda sana panagkikinawatan dagiti leader, dagiti pasyales. Anya kaditi ko natin na santo na kasuratan. Kitantay man iti Salmo sa gasot ken 30 katalo. Psalm 133 verse 1. Nagimbagen wen nagsayaten dagiti tataw ti Dios agnaeddaan ornos ken sangsang kamaysa. Ti salmista kinunana nagimbagen nagsayaten anya na nagpintas akitain dagiti tattao ti Dios agnaeddaan ornos ken sangsang kamaysa. Anya na nagpintas kuma no datayo mapagtalinaed tayo ti panagkaykaysa ti urnos panagtutunos ti iglesia tayo.
nakadadladingit lang ta. Adan, dagiti, impimanaw iti iglesia tayo, a United Methodist Church. At dagiti, agplan-plano pa yung pumanaw. Siya mismo maladingit anak. Nang runa tadagiti na duma kadakwada, ket gayam ko, nakadwak iti destino. Asidagda, iti pusok. At da, influensyada, iti ministry. Nakadwak ina ti misyon, iti panagadal ti Biblia, iti panagkararag. Ngamita, saan kun ida ang makadwa, iti panagmisyon, iti panayitandudo, iti ganwat, iti United Methodist Church. Nga, iso ti panamagbalin, dagiti so amin at at tao, nga adala ni Kristo, ken agbalinda, anapudno a Kristiyano, napudno ken Kristo, iti United Methodist Church. Ti daytoy apa nag-anibersaryo ti iglesia. 125 years. Awisin kay kakabsat. Ikararagan tayo kadit iglesia tayo. Saan lang nga Tinax United Methodist Church. No dikit di United Methodist Church kanti sangka Christian one, a komunidad. The whole Christian community, the whole Christian church, ikararag tayo. Ti inkararag ni Kristo. Iti Ama, a kinunana. Ama, agmay-maysa da kuma, akas, sika kan siya, katagmay-maysa. May they be one, Father, just as you and I are one. Kasano ka di? Mabalin sa lutsudin nyo kanyak. Pastor, kasano ka di? Ang mapagtalin na iti panagkaykaysa, panagtutunos, iti unag ti iglesia. Dua ba naglang kakabsa, tiket ko yung bigay, itid kada kayo. Una ibingay kada kayo. Umuna, treat each other the way we would treat Christ. Itratar, wano trataran tayo, titunggal maysa kada tayo, akas iti panang tratar tayo kumakan Kristo. Ibilang tayo, dagiti kakadwa tayo tinagtiglasya, akas representative ni Kristo kada tayo. Kat no kas jay ti aramidan tayo. No ipatig tayo ni Kristo, kas jay kumamot ti panaypatig tayo kayo ti kakadwa tayo ti nagtiglesia. Awan, sigurado ka na kayo, awan ti saan na pa nagkikinawatan. Awan, iti panagsusupiyat. Awan, iti panagsisina. May kadwa, agpakumbaba tayo ti maysa kan maysa. Let us humble ourselves before other people. Agpakumbaba tayo. San tayo nga bilang ti bagi tayo, anangat nga to ngem ti sabali. Ni Pablo kinunana iti Filipos. Kaskay kumakan Kristo ang nagpakumbaba. Uray no iso ket Dios
san na ngayon bilang ti bagina at kas Diyos, nugit di nagbalin nga adipan. He humbled himself, obeyed to the Father, nagpakumbaba. Lagi pun tayo matikun na ni Kristo. Serve each other. As you serve each other, humble yourself. Pagserben nyo, ti maysa kan maysa, kitkas pagserben nyo, ti maysa kan maysa, agpakumbaba kayo. United. Panagkaykaysa. Sang kamay sa tayo nga rod. Nga, agtulnog, itibilin ti Diyos, sang kamay sa tayo. Ngagdayaw, iti Diyos, sang kamay sa tayo. Nga agmisyon. Tinagan ni Kristo. Nahimbag arabiyo aming kakabsat. Agkararag tayo. Pagkaykisaan na kami wapo, iti panunot sa ukan aramid, pagkaykisaan na kami iti misyon, pagkaykisaan na kami, iti panagserbi. Pukawam manipot ti puso mi wapo, iti kinapalangguad, pukawam manipot ti puso mi, ti kinamanagin bubukudan. So katam dagito yung nga espiritu, iti espiritu ti panagserbi, panagpakumbaba. Anyan ang nagpintas, kas kinunati salmisla. Anyan sa nagpintas akitain. Adagiti anak ti Dios. Agtutunos da, sang kamay sada. Pagkaykasan na kami, ulitan mi wapo, pagkaykasan na kadi. Tiday ito yung oras, panagdebosyon mi, kan panagkararag mi, dawaten mi kan kao Diyos, agasan na kami, benisyon na kami, bantayan kan aiwanan na kami. Tinagan mo Kristo. Amen. Kakabsat, iti daytoy a panang celebrar ti Nax United Methodist Church ti may ka sangapulo ken wano sangagasot ken 20 ket 5 atawan na. Karitan kayo met, awisan kayo met, amang ipaay, iti panagyaman iti Dios, gapo iti panangrambak, ti maysa kay ti kaunaan, a protestante ang iglesia, kan Iglesia Methodista dito Pilipinas. Agyaman tayo kan na, babayan iti panang tulong tayo, kay iti ministeryo na, kan iti panang ipatakder, iti baro, a sanctuaryo. At to'y, ti GCash accounts, kan bang accounts ti iglesia, mabalin nyo nga i-transfer na gito'y, sagot dato nyo kung tulong nyo, kay iti aramid kan ministeryo ti iglesia, proyekto ti iglesia. Kat no, nangted kayo, please, i-identify you, da kayo tinangted kayo ito'y ken, da ito'y kat para, iti ministries, wano proyekto ti iglesia. Maminsan pa'y, naimbag arabi kay amin. Ti Diyos, benisyon na kay amin ita. Amen.